Tus ntawm no yog ib tug nyuam nyuj nyob rau sab Nas Xus na. Yog ib tug nyuam nyuj uas cev zoo nkauj tshaj plaws, tsis tau pom nrau li na tus no na. Tus no lawv yuav sab Thab Phum los na. Yuav tsaib no los lawv ces coj mus kaw nraum teb tau ib xyoos txwm nkaus no. Mam rov qab coj los cab los seb raug kawg nkaus, cab los txog mas hu khav los khav, xyov yog khav yog qus na tus no na. Thaum lawv nyuam qhuav yuav los ces yeej txav tsis tau ze na, mus ces ncig yeev, ncig yeev rau ub rau no xwb no tus no na. Saib seb ib chim puas yuav nrau li cas na, kub tswm npub npub xwb. Tus no ces yim qhov muag ces zoo nkauj tshaj plaws tus no na. Ob lub yim qhov muag ob sab tib si. Yog ib tug nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus na, cov no tsis loj npaum li cas thiab. Ces ua nyuj los laus los seb zoo cas na cov no na. Siab thiab duav ntev dua. Ib tug nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus, cev zoo tas zog na tus no na. Caj dab xwb ces txheem nroos xwb, kub ces zoo kawg nkaus thiab na. Cov nyuam nyuj, phab nyuam nyuj loj no xwb ces tsuas zoo nkauj li no xwb thiab na. Zoo nkauj kawg na tus no na. Khib dwb heev tus no. Dab tsi yog koj tsis cab koj tus tuaj na? Nrau a lais lawm cov li mog. Cab mus tsis kam nrau los. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws, cov uas nyiam nyuj na. Hnub no kuv yuav coj nej los saib cov me nyuam ntsuag nyuj nyob rau ntawm lub zos Nas Xus no na. Kuj yog ib co nyuam ntsuag nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus thiab. Hnub no lawv kuj yog hais tias sib tham yuav muab cov nyuam nyuj coj los xob ua si uas yog ntawm Xab Mas Khom ib zaug no na. Lawv nyuam qhuav nkag Xab Mas Khom xwb ces lawv kuj tseem tab tom yuav muab cov nyuj coj los sim xob ib zaug rau peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws tau saib. Yog li no kuv yuav coj nej sawv daws los peb mus saib cov nyuam nyuj seb ua li puas muaj tej tug yuav zoo nkauj ntxim rau cov phooj cov ywg nyob rau sab kev deb los yog cov tab tom toob kas nrhiav nyuj yuav nyuj na. Lub tshav no kuj yog lub tshav uas loj kawg nkaus thiab. Kuv yuav coj nej los mus saib tus puag pem no na. Tus pem no yog ib tug nyuam nyuj uas no tias yog Nplog tus no xwb tab sis tsis paub hais tias xyov yog Nplog los Hmoob na. Tus ntawm no na yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab kub zoo tas zog na. Cov no kub caws tsawv na cov no. Cas qhov twg tuaj los? Npab khoom los? Khuv ua xu na tij. Xu di yuav a? Yog tus nyuj nplog na. Nyeej cuaj los. Ib tug nyuj nplog kub caws, kub zoo tas zog, kub no mas khov heev na. Kub mas ua nreej lees xwb. Kub ua nreej haib tiag tiag, khov heev na cov kub na. Yog ib tug nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab, yeej loj siab thiab na. Yog rog rog los ces yeej loj na tus no na. Zoo nkauj tas zog, tej me tes caj dab taw tej los kuj yog luv kawg nkaus thiab. Lub yim ces nyob kiag rau ntawm ib dos rau ntawm lub qab ntsov na. Tas tas zog li. Mam xum yuav a? Ob peb hoj lawv mam koj xum no tej. Kub caws zog yom. Kub zoo tas zog na. Cov no nyom qhov muag kaus xwb los yeej raug li na cov no na. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Khav tiag yom. Nyeej cuaj xwb tus ni. Ib tug nyuj nplog na, tseem yuav. Saib tus no li no, peb ho yuav los saib. Nws tseem tab tom thauj ib ob tug tub ki rau pem tom no thiab na. Cov no tsis paub xyov lawv thauj qhov twg tuaj li na. Thauj npab phab tuaj na no na. Nyuj npab phab na. Peb yuav los saib rau tus puag pem no na. Tus pem no yog lawv thauj sab npab qhoo tuaj na. Cov qhov twg tuaj yog? Cov npab qhoo tuaj los? Nyuj npab qhoo puas yog? Yog tus nyuj nyob rau pem zos npab qhoo na tus no na. Puas tau khav sib nraus thiab? Nej twb tso tso los? Tsis tau tso thiab los? Yog tus nyuj cab sab npab qhoo tuaj na, tus no na. Tso rau peb sawv daws tau saib. Zoo nkauj kawg yom. Puas tau tso nrau li? Nrau thiab yeej los swb? Yeej los? Puas txawj thiab? Txawj los? Ua yom, txawj lawm yom. Puas yog? Khav sib nraus kawg yom. Cab npab qhoo tuaj na tus no na. Ib tug nyuj zoo nkauj thiab leej twg nyiam nug tau na, nyob sab npab qhoo na. Twg nyiam tuaj mus nrhiav nyob rau sab npab qhoo khib phab ntawd na. Tej no los saib tus no na. Tus no yog ib tug nyuj thiab, nyob ntawm nas xus. Kub zoo tas zog thiab na tus no na. Tsis tau paub khav li. Cas hnub ib nkaus twb rog kawg, cas hnub no rov qab yuag yuag na tub no. Hnub ib nkaus twb puv zog sav. Nyuam nyuj xwb na cov no na. Lam cab tuaj ncig ua si xwb na. Kub zoo kawg thiab. Tau pom sib nraus na. Kub zoo tas zog. Cov xub tas tas li. Tsis paub khav cov nyuj no. Ob peb xyoos tom ntej no mas seb puas paub khav na. Kub ces zoo kawg nkaus li na. Kub zoo tas zog tus no. Teb cov me nyuam nyuj xwb na. Kub ntev zoo nkauj kawg nkaus thiab. Peb cov me nyuam ntsuag nyuj yam xwb xyov nyuj puas yuav nrau li cas na. Ib chim seb yuav nrau li cas no mam thaij rau peb sawv daws tau saib na. Saib tus no na, tus no nyob rau tim Phu Hub na. Ib tug nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus na tus no na. Ob rab kub mas cuab xim tas zog thiab. Kub zoo kawg nkaus, yog tus nyuj loj puv ntug tas zog na tus no. Nrau cov nrab tau mus. Tus no mas nyiam sib nrau heev tus no. Tus dab mas ntug tiag tiag. Loj kawg thiab siab tas zog thiab na tus no na. Tus no lawv nyuam qhuav yuav los xwb na. Nyuam qhuav yuav sab mus cab los na tus no na. Qhuav yuav los tau nag hmo hnub no xwb, ob hnub no xwb, cab tuaj seb puas nrau li cas na. Nws sib nrau heev tus no, nrau tawv muag tu tas li na. Sab tawv muag no nrau tu tas los muab txiav na. Kub xwb ces zoo tas zog li ub. Kub kab tes ib do thiab ob nti peb, ib do peb nti tej ntawd na. Ib tug nyuam nyuj loj kawg thiab. Tab sis hnub no seb puas yuav nrau li cas na. Nyuam qhuav cab los xwb. Ntsia tus nyuj no xim xoo yuav nyiam nrau heev na, tab sis qhov txawj mas tsis tau paub na. Loj zoo nkauj kawg no. Khav tas zog li. Tib co me nyuam nyuj nkaus xwb na. Tsis tau khav li na, tsis tau muaj caj li na. Tab sis kub ces yeej siv nyog na cov no na. Nyiam nyiam nyuj ces yuav cov me nyuam nyuj no coj los tu xwb na. Kub ntas ntas. Cov no mas tseem tsis tau paub khav na cov no. Coj tuaj txog rau tom tshav no ces tseem ntuav zaub muaj moov muaj moov muaj moov xwb na. Coj nej mus saib cov loj zog. Tus tom no na yog ib tug nyuj loj thiab nyiam nrau kawg nkaus thiab na. Yog lub qhov nqaij zoo as? Tsis pom li yog. Tus no yog nrau thawj thawj pwm xwb mas nrau muaj ceem heev na, thawj thawj pwm qhib nees kiag ntawd na. Tas nrho zog na, yog tus nyuj uas dua ntev thiab yeej loj thiab na, tsuas ib taub me ntsis xwb. Nto nyuj kawg li ub tus no. Kub ces loj tas zog. Ua kub xwb ces tib tsis tau li na qhov kub loj. Kub los yeej haib tas zog loj tas zog, cob xub tas zog na. Cov no na, ib chim seb. Kuv tseem tsis tau muaj cov hauv siab na. Tseem tsis tau muaj cov hauv siab. Tus no mas nrau mas muaj ceem ub tus no. Yog ib tug nyuam nyuj nrau nchav kawg nkaus tus no. Tab tom no nrau na, khav tas zog na. Ntsov thiab caj dab teb ces ntug tiag tiag. Ntsov loj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Khav khav mas kua muag si laws xwb no. Yog tsis tas yav niag loj loj no hauv mas yus xyov yuav ua cas li. Cov kub dub nciab xwb yog muab tha los yeej zoo no na. Rab kub ces dub nciab xwb, qhov ntawd cas phib los, yog los quav na. Sab no na. Ntshis yom. Tsis pub kov kub kiag na. Ib chim lawv mam mus cav los seb puas muaj cov phim nrau li cas na. Mam muab thaij rau peb sawv daws saib na. Tus no yog nrau mas coj tuaj nrau lub tshav twb nrau ib cuam muaj ceem kawg nkaus na. Tib kub sab xis xwb ua nws yaws hlo na. Cob xub kawg, kub loj tas zog. Saib cov tom tag ces peb ho los saib tus no thiab. Tus no yog tus nyuj dub, ces nqaij daim tawv xwb los yeej zoo tas zog thiab na. Kub los yeej cuab kawg thiab. Tsis tau pom nrau li seb ho yuav nrau li cas na tus no na. Yog nrau tej zaum yuav txawj thiab. peb cov nyuam nyuj loj ib yam xwb. Tus no lub yim nyob kiag rau ntawm qab ntsov na. Tus nyuj no nyob rau sab phu hub ntawm tiab qi taub ntawd thiab. Yog leej twg nyiam ces tuaj nrhiav nyob rau sab ntawd na. Yeej zoo nkauj kawg li tus no. Ces nqaij daim tawv xwb ces yeej haib tas zog li na. Yog leej twg ib chim yog leej twg xav pom qhov nrau no ces nkag los mus saib rau hauv kuv qhov Facebook na. Kuv muaj ib page tso cov nyuj sib nraus nyob rau hauv na, kuv yuav tsis tso rau hauv YouTube los yog tias yuav tsis thaij tso rau hauv YouTube no rau peb sawv daws tau saib, rau qhov lawv tsis pub tso nyuj sib nraus nyob rau hauv YouTube ces kuv yuav tsis tso rau hauv na. Kuv yuav muab thaij no rau hauv peb sawv daws tau saib xwb, yog leej twg ho xav pom qhov nrau no los mus saib nyob rau hauv kuv Tub Yias Kwm video na. Kuv yuav tso cov nyuj sib nraus uas cov kuv thaij no rau nej saib na. Tus twg nrau tus twg nrau ces kuv yuav muab thaij tso rau hauv kuv tus Facebook hauv ces nej mam mus saib hauv, seb nej nyiam tus twg no los nej mam li tuaj nug na. Cov nyuj no na, tsis paub lawv npawb, tsis nug lawv npawb li, yog leej twg nyiam no ces nrau leej twg nyiam lawm no ces mam li tuaj mus nrhiav na, nyob rau sab phu hub los ntawm thoob hais los rau tom no. Teb cov nyuam ntsuag nyuj loj ib yam nkaus xwb. Ces zoo rog tas zog, yim los zoo kawg nkaus thiab.